Bonjour à tous, je suis Ninon Renaud, je suis journaliste aux Échos, correspondante à Berlin. Je suis ravie de suivre cette journée et de vous introduire un premier panel, enfin un premier panel qui va être hybride, on va dire, avec, avec à toi de Avec le dire. Gregor Waschinski. Ich bin der Korrespondent des Handelsblattes in Paris und wie Ninon schon gesagt hat, freuen wir uns jetzt natürlich darauf, gleich zu Beginn zwei Perspektiven zu bekommen aus Paris und Berlin, aus den beiden Regierungen, Perspektiven darauf, wie Europa denn seine wirtschaftlichen Geschicke in der Welt besser in die eigene Hand nehmen kann. Und j'ai le plaisir, dans ce cadre, donc, d'introduire Muriel Lacou-Labarthe, qui est directrice générale adjointe du Trésor, donc qui est au cœur de la machine économique française, pour aborder la partie française de ce regard croisé franco-allemand à un mois de la présidence française du Conseil de l'UE. Et puis, donc, Madame Labarthe, Madame Lacou-Labarthe, comment l'Europe peut-elle prendre en main son destin économique et assurer sa souveraineté ? Merci beaucoup et bonjour à tous. Merci beaucoup de me recevoir ce matin. Je dois commencer par vous présenter les excuses de Franck Riester, ministre délégué chargé du commerce extérieur et de l'attractivité, qui devait être avec nous ce matin et qui, en raison d'une contrainte de dernière minute, m'a demandé de le remplacer. Je vais donc, à mon niveau administratif, essayer de tracer la façon dont, à ce stade, nous nous préparons à animer les travaux du Conseil de l'Union européenne dans les 6 prochains mois, à partir du 1er janvier, étant entendu bien sûr que les priorités politiques officielles de la présidence française seront annoncées un peu plus tard en décembre, y compris lorsque la présidence slovène sera plus loin encore dans son agenda. La première chose, je crois, c'est que nous aurons durant ces 6 mois beaucoup de travaux qui reflètent une évolution des politiques européennes dans le sens d'une ouverture qui a toujours été clé, mais aussi d'une articulation plus forte avec le développement durable, qui est un enjeu mondial qu'on ne peut plus ignorer, et avec aussi davantage d'assertivité, pour reprendre la terminologie que la Commission aborde, qui rappelle le besoin pour l'Union européenne de se doter d'instruments qui lui permettent de prendre ses propres décisions. Et c'est autour de ces 3 piliers que la Commission européenne avait publié en mois de février l'année dernière sa nouvelle stratégie de politique commerciale qui fournit la feuille de route que le Conseil et le Parlement européen suivent dans les prochaines années. Et autour de cette feuille de route, nos travaux vont s'articuler. Si je reviens sur chacun des chapitres, l'ouverture de l'Union européenne, c'est évidemment un outil indispensable pour accompagner nos efforts de relance. On a bien vu aussi dans les années précédentes que toute rupture ou toute fragilisation du commerce international a un impact immédiat sur la croissance des entreprises et sur la croissance mondiale. Au sein de cette ouverture, nous aurons 2 priorités particulièrement mises en lumière. La première sera les travaux de l'Organisation mondiale du commerce. Tous, je crois, nous voulons au sein de l'Union européenne pouvoir soutenir la mise en œuvre des potentiels résultats que nous attendrons peut-être la semaine prochaine lors de la 12e conférence ministérielle, mais aussi continuer de pousser les efforts en faveur de la réforme de l'Organisation mondiale du commerce, qui est un outil multilatéral inégalable pour la régulation du commerce mondial. Nous mettrons aussi un accent particulier sur l'Afrique, dans un contexte où la zone de libre-échange continentale africaine, qui est entrée en vigueur depuis 1 an, donne un nouvel élan aux relations commerciales intra-africaines. Nous voulons aussi réfléchir à la façon dont les relations UE-Afrique peuvent soutenir cet élan en faveur de la croissance. Pardon. Je pense que, par ailleurs, le deuxième pilier est vraiment le renforcement de la contribution de la politique commerciale aux objectifs de développement durable de l'Union européenne. C'est également un grand chantier et vous allez voir que nous avons plusieurs textes qui sont sur la table, mais aussi des réflexions qui continuent et qui sont en perpétuelle évolution.
La première chose à garder en tête, c'est que l'Union européenne est à l'avant-garde de la lutte contre le changement climatique, puisque nous avons convenu, en l'inscrivant dans le droit européen, de réduire nos émissions nettes de gaz à effet de serre de 55% d'ici à 2030 par rapport à 1990. Cet objectif nécessite la mobilisation de toutes les politiques de l'Union européenne, y compris les politiques de tarification du carbone et de taxation de l'énergie. Et le paquet complet qui s'appelle Fit for 55, qui a été dévoilé par la Commission en juillet, est relativement récent et les travaux législatifs sont toujours en cours, mais l'impact et la crédibilité de cette annonce se sont manifestés bien avant dans l'évolution du prix du carbone sur notre marché ETS, puisqu'au cours des 2 dernières années, il est passé de 20 € à 70 € par tonne de CO2. Avec l'augmentation du prix du carbone dans l'UE et l'accroissement des disparités dans le reste du monde, les fuites de carbone ne peuvent que s'intensifier. En tout cas, le risque s'intensifie. Quand on parle de fuite de carbone, c'est l'expression un peu technocratique pour désigner le déplacement des productions vers des juridictions qui ont des ambitions en matière de réduction de carbone moins élevées. Évidemment, cette situation n'est pas viable, tant du point de vue de nos objectifs environnementaux que aussi de l'acceptabilité sociale des politiques que nous menons au sein de l'Union européenne. La tarification du carbone est un levier puissant pour réduire les émissions. Et si les efforts que les entreprises font au niveau de l'UE se traduisent en fait par une relocalisation ou une délocalisation de la production ailleurs, et qu'au final les émissions mondiales de gaz à effet de serre augmentent, alors nous aurons raté notre objectif. C'est pour cela qu'il est essentiel que, de même que les entreprises européennes sont soumises au système ETS, les productions de nos partenaires que nous importons dans le marché intérieur soient soumises à un système équivalent à l'ETS, qui prennent en compte éventuellement la tarification carbone domestique sur le site de production lorsqu'il y en a, mais qui reviennent à davantage d'égalité de traitement. Dans ce contexte, nous avons sur la table en ce moment au sein du Conseil, et nous continuerons d'y travailler dans les prochains mois, cette proposition de mécanisme d'ajustement carbone aux frontières, qui représente à notre sens une solution pragmatique, avec évidemment une mise en œuvre effective qui serait très novatrice, mais qui a été largement étudiée dans les travaux académiques. C'est un système qui sera efficace, car il permettra effectivement de traiter l'enjeu des fuites de carbone et de garantir l'efficacité environnementale du système ETS en Europe. Et c'est un objectif légitime car il est conçu pour être pleinement compatible et conforme aux règles internationales établies par l'OMC, puisqu'il a clairement un objectif environnemental et également en pleine cohérence évidemment avec le cadre de l'accord de Paris, puisqu'il poursuit un objectif climatique. Je voulais jeter un petit peu de lumière sur cette proposition puisqu'elle sera particulièrement importante dans les prochains mois, mais je pense qu'il y a aussi d'autres propositions sur la table qui visent vraiment à renforcer le lien entre commerce et développement durable, et nous nous efforcerons là aussi de faire avancer les discussions européennes, puisqu'il y a plusieurs propositions qui sont attendues ou déjà sur la table, destinées à lutter contre la déforestation importée, à lutter contre le travail forcé dans les importations, ou encore à rénover le système de préférence généralisée de l'Union européenne qui permet l'accès des pays les moins développés aux marchés européens. Nous accompagnerons aussi, bien sûr, les travaux qui sont en cours de la Commission européenne, puisqu'une consultation vient de se terminer, pour réviser l'approche en matière de commerce et de développement durable dans nos accords commerciaux, puisque vous savez que depuis quelques années désormais, nous avons des chapitres développement durable dans les accords, avec des enjeux là aussi croissants. Le troisième pilier de cette stratégie européenne aujourd'hui, qui est presque plus directement en lien avec le thème du jour, même si les deux précédents le sont aussi évidemment, c'est celui du renforcement de l'assertivité de la politique commerciale européenne. C'est vraiment au cœur d'une réflexion destinée à améliorer la capacité de l'Union européenne à garantir ses intérêts, ses valeurs, les intérêts et les valeurs de nos concitoyens et des entreprises européennes face à des pratiques déloyales et abusives, avec notamment des exemples dans le domaine des marchés publics, des subventions versées par les pays tiers ou encore des pratiques coercitives.
Nous avons donc sur nos chantiers un premier texte que nous espérons pouvoir finaliser, car il a déjà été en débat depuis longtemps et les dialogues entre le Parlement européen et le Conseil doivent prochainement débuter, qui concerne la réciprocité dans les marchés publics et qui doit nous servir de véritable levier pour inciter à l'ouverture des marchés publics de nos partenaires étrangers ou alors à leur offrir un accès réciproque aux marchés européens, ce qui créera de nouvelles opportunités pour les entreprises européennes. Ce nouvel outil est effectivement destiné à permettre à la Commission d'ouvrir des enquêtes formelles en cas de discrimination à l'encontre d'entreprises européennes dans des pays tiers, de lancer des consultations avec ces pays, et si ces questions de discrimination ne sont pas résolues, alors la Commission pourra décider de restreindre l'accès des entreprises de ces pays tiers aux marchés publics européens. Nous attendons également une proposition de la Commission début décembre, dont l'objectif sera de dissuader les pressions économiques qui visent à contraindre les décisions de l'Union européenne. Le droit international permet que, plus exactement, le droit international interdit à un pays de faire pression sur les décisions souveraines d'un autre pays. Et si c'est le cas, il autorise à prendre des contre-mesures. Et nous voulons donc avoir un nouvel instrument qui nous permette de façon très défensive, si jamais il y a des actes économiques hostiles contre des décisions et des choix souverains européens, de pouvoir répondre et prendre des contre-mesures. Et nous espérons surtout que cet instrument sera dissuasif contre ces éventuelles pressions. La philosophie est effectivement d'avoir un système dissuasif de dernier ressort qui favorise le dialogue et la désescalade si jamais nous devions faire face à ce type de pression. Dernier point que je voudrais mentionner, car il est également important, c'est celui d'une discussion qui est en cours sur plusieurs instruments proposés par la Commission européenne au printemps dernier. Vous savez que dans le droit du marché intérieur, nous avons un système de contrôle des aides versées par les États. Et ce que nous sommes en train de discuter aujourd'hui, c'est un système qui nous permet de contrôler les aides versées par les États tiers à leurs entreprises lorsqu'elles opèrent sur le marché intérieur. Donc c'est aussi un système qui vise à ce que toutes les entreprises qui opèrent sur le marché intérieur opèrent dans le même type de cadre ou dans un cadre équivalent. C'est un agenda qui est très cohérent au-delà de la politique commerciale de l'Union européenne pour renforcer le volet ouvert de l'autonomie stratégique de l'Union européenne et notamment assurer la résilience de nos chaînes de valeur. J'entendais ce que en disaient nos premiers interlocuteurs ce matin. Effectivement, la crise du Covid n'a pas foncièrement remis en cause l'organisation de la production des chaînes de valeur mondiales, même si avec cette crise et déjà auparavant avec les relèvements de tarifs et le début de guerre tarifaire, on avait vu des perturbations émerger. Sur le fond, notre capacité à nous approvisionner à l'étranger auprès de multiples partenaires fournisseurs a contribué à la résilience de l'Europe face à une explosion de la demande pour certains biens. Ça a été par exemple le cas des masques sanitaires que nous avons pu temporairement importer en grande quantité lorsque cela était nécessaire. Il faut quand même reconnaître aussi que la crise a pu mettre en lumière certaines fragilités des chaînes de valeur, en particulier lorsque celles-ci sont trop concentrées au sein d'un trop faible nombre de pays fournisseurs. Et on peut évidemment penser à la pénurie récente de semi-conducteurs qui perturbe de très nombreuses productions au-delà des pays où ces semi-conducteurs sont produits. Une évolution des chaînes de valeur pourrait être imaginée et s'opérera peut-être si les goulets d'étranglement qui sont apparus au début de la pandémie s'avéraient récurrents ou si les tensions commerciales qui ont commencé à se manifester fermement depuis 2017 devaient perdurer. Nous considérons bien sûr, du point de vue des autorités publiques, que c'est d'abord et avant tout aux entreprises de régler la manière dont elles entendent gérer les risques qui pèsent sur les chaînes d'approvisionnement. Il faut mettre en place des stratégies de sécurisation, mieux connaître ces chaînes de valeur, mieux connaître ces chaînes d'approvisionnement, rechercher une diversification des fournisseurs et seules les entreprises sont à même de le faire pour elles-mêmes. Mais nous pensons aussi en tant que pouvoir public que nous avons également un rôle à jouer dans certains secteurs sensibles, stratégiques pour l'économie de demain,
afin de réduire les situations de vulnérabilité ou de dépendance et renforcer la résilience et la capacité de croissance de l'économie européenne. La politique commerciale y contribue bien entendu, avec la diversification des sources d'approvisionnement, avec la protection des productions européennes contre les pratiques commerciales abusives et déloyales, telles que, on en parlait à l'instant, des subventions, des surcapacités, de la coercition économique. Mais l'action des pouvoirs publics se complète aussi avec le renforcement de nos capacités domestiques de production dans des secteurs critiques à une échelle européenne pour contribuer à l'autonomie stratégique européenne. Cela suppose une politique industrielle plus active dont les nouveaux projets importants d'intérêt européen commun sont une illustration. Projets que l'Union européenne est en train de déployer, par exemple, dans l'hydrogène, la santé ou le cloud. Alors bien entendu, tous ces travaux n'ont de sens que s'ils s'insèrent dans un contexte mondial de coopération mondiale et à ce titre, la coopération avec l'Allemagne sera absolument clé puisque vous savez que l'Allemagne prend la présidence du G7 pour la prochaine année. Et évidemment, le G7 est un point de coopération essentiel, nous les recherchons tous, mais celui-ci est particulièrement important et permet de rapprocher les points de vue. Nous avons des enjeux multilatéraux clés pour les prochains mois, pour les prochaines années, la réforme de l'OMC, les questions d'équité des conditions de concurrence, la résilience, la stabilité des chaînes de valeur et notre coopération sera d'autant plus intense que nous menons ces travaux et que nous les accompagnons parallèlement, au moins en ce qui concerne la France pour le prochain semestre. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Madame Lacoue-Labarthe. C'est une présidence du Conseil de l'Europe sous la bannière française qui s'annonce offensive. Le couple franco-allemand sera particulièrement clé. On a cette volonté vraiment d'avoir un arsenal un peu plus défensif. Gregor, est-ce que du côté allemand, on est sur la même longueur d'onde que la France? Ja, das werden wir gleich erfahren, wie es da um die deutsche Verteidigungsbereitschaft bestellt ist. Das wird uns Kirsten Scholl erzählen und sie ist Leiterin der Europaabteilung im Bundesministerium für Wirtschaft und Energie und damit ja ganz nah dran an der Planung, Umsetzung dieser Initiativen, wo es darum geht, natürlich die Durchschlagskraft, aber auch die Resilienz der europäischen Wirtschaft in der Welt zu sichern. Frau Scholl, Sie haben das Wort. Bonjour, bonjour Madame de Peretti, lieber Herr Jacobs, Madame Rupke, liebe Muriel, das ist sehr, sehr nett. Sie sprachen gerade in der Einleitung, wir sollen mit Frankreich nicht übereinander, sondern miteinander sprechen. Und es ist geradezu eine Koinzidenz. Muriel und ich, wir trafen uns, ich war in Paris am 27. September, einen Tag nach der Bundestagswahl, und Muriel habe ich vorgestern getroffen am Tage, als wir den Koalitionsvertrag bekommen haben. Das heißt, wir sprechen wirklich miteinander und versuchen, das Couple franco-allemande, glaube ich, ganz gut voranzubringen. Das ist, glaube ich, die erste Aussage, die ich hier gerne machen möchte. Ich glaube, es ist auch eine gute Tradition, dass beide Regierungen beim jährlichen French-German Business Forum miteinander und mit Ihnen, wenn auch heute virtuell, den Austausch suchen. Und die Situation ist in der Tat besonders. Frankreich steht kurz vor der Übernahme der EU-Ratspräsidentschaft, wir kurz vor der Bildung einer Bundesregierung. Und das wurde ja gerade schon angedeutet. Wir haben den Koalitionsvertrag, die Koalitionsparteien. Und insofern muss ich hier gerade einen Disclaimer machen. Noch bin ich gewissermaßen Bestandteil der geschäftsführenden Bundesregierung. Noch gibt es nicht die neue Bundesregierung, die wird sich erst hoffentlich in Kürze bilden und dann kann man auch sozusagen die Aussagen nochmal entsprechend treffen. Insofern das mit einem kleinen Vorbehalt, wenn ich hier spreche. Aber wenn man natürlich blickt in das, was uns vorliegt von den Koalitionsparteien, von den Partnern, ich glaube, alle drei sind proeuropäisch, sie haben einen europäischen Gestaltungswillen, das kommt ganz klar im Koalitionsvertrag, so wie er uns vorliegt, zum Ausdruck. Und das Zweite, das wurde auch schon erwähnt, die exzellenten deutsch-französischen Beziehungen sollen fortgesetzt werden. Die zwei größten Volkswirtschaften hier im Herzen der EU bleiben enge Partner und dazu bekennt sich die voraussichtlich neue Regierung sehr ausdrücklich.
Das ist, glaube ich, wichtig hier zu sehen. Nun jetzt, was erwartet uns von der französischen Ratspräsidentschaft? Denn wir kommen ja jetzt mit unserer Bundesregierung, es ist gut, wenn wir uns jetzt zügig bilden, denn die französische Ratspräsidentschaft kommt. Sie bereitet sich schon auch vor, wie man das immer so macht. Und Muriel hat es eben schon angedeutet, Frau Lacoue-Labarthe. Wir haben viele wichtige wirtschaftspolitische Dossiers, die jetzt gerade auf der Agenda stehen und wo wir natürlich gemeinsam Europa und die Dossiers vorantreiben möchten unter der französischen Präsidentschaft. Zentrale Grundlage wird sicherlich sein oder Aussage die wirtschaftliche Erholung im Hinblick auf die grüne und digitale Transformation. Und wenn ich zurückblicken darf auf unsere Präsidentschaft, die ich durchaus mitgestaltet habe, da hatten wir damals als Motto gemeinsam Europa wieder stark machen. Auf Französisch hieß das Tous ensemble pour relancer l'Europe. Ich glaube, den Wiederaufbau, den haben wir angestoßen damals mit Next Generation EU. Auch das war deutsch-französisch als Ausgangspunkt. Dieses sehr große temporäre Aufbauinstrument mit weit über 800 Milliarden Euro. Ich glaube, da haben wir einen guten Grundstein geschaffen. Nur jetzt, das ist sicherlich dann Aufgabe der französischen Ratspräsidentschaft, wird es darum gehen, die weitere Erholung anzustreben im Rahmen eben der Covid-19-Krise, die uns ja leider gerade wieder sehr stark beschäftigt, aber auch Fragen, wie es hier angeklungen ist, der europäischen Souveränität oder der offenen strategischen Autonomie werden sicherlich im Vordergrund stehen. Ich möchte gerne auf 4 Punkte etwas näher eingehen, die, glaube ich, auch aus Sicht des Wirtschaftsministeriums im Vordergrund stehen. Mein Minister, sozusagen noch Minister, hatte ja auch ein Grußwort zu der heutigen Veranstaltung gegeben im Rahmen unserer Schirmherrschaft. Das erste wurde eben auch schon erwähnt. Wir haben das große Thema natürlich der grünen Transformation, das Fit for 55-Paket, das am 14. Juillet, am 14. Juli wohlgemerkt, vorgelegt wurde von der Kommission, um eben die ambitionierten Klimaziele der Europäischen Union, die wir uns gemeinsam gesetzt haben, zu erreichen. Es ist aber auch, glaube ich, zugleich, das ist immer wichtig zu betonen, eine Wachstums- und Innovationsstrategie für die europäische Wirtschaft. In diesem Sinne, glaube ich, ist für uns alle ein schneller Abschluss wichtig, um eben auch die Position der Europäischen Union als internationaler Vorreiter und Leitmarkt für klimafreundliche Produkte zu stärken. Und es wurde gerade schon erwähnt, die französische Präsidentschaft wird sich sicherlich um das Paket als solches kümmern. Und wenn ich sage, um das Paket als solches, wir haben eben im Juli 13 sehr komplexe Vorschläge bekommen. Weitere werden jetzt noch kurz vor Weihnachten folgen. Und es ist, glaube ich, wichtig, da diese kohärent im Rat, zunächst im Rat, später dann im Parlament, gemeinsam mit dem Parlament, mit dem Co-Gesetzgeber beraten werden. Denn man muss, glaube ich, einerseits die Zielerreichung betrachten, aber andererseits auch die wirtschaftlichen Auswirkungen. Das hatten wir gerade gestern auch wieder beim Rat der Wirtschaftsminister in Brüssel auf der Tagesordnung. Ich glaube, das ist sehr, sehr wichtig. Die Dossiers werden ja in unterschiedlichen Formationen beraten. Aus unserer Sicht muss es geben eine Mischung aus regulatorischen und kosteneffizienten marktwirtschaftlichen Instrumenten. Das ist, glaube ich, der Schlüssel zum Erfolg. Das dann umzusetzen ist, glaube ich, die große Herausforderung. Vielleicht nur ganz kurz, aber auch unter dem Vorbehalt sozusagen der Regierungsbildung. Zu 3 Punkten eine kurze Anmerkung. Eines wurde eben schon angesprochen, die Ausweitung des ETS auf Verkehr und Gebäude. Das wird sicherlich, also aus unserer Sicht zurzeit durchaus unterstützt, der Kommissionsvorschlag, der aber, das weiß ich, durchaus auch gerade in Frankreich etwas kritischer betrachtet würde, auch im Hinblick auf die sozialen Auswirkungen. Aber auch da gibt es ja entsprechende Vorschläge. Das Zweite ist der CO2-Grenzaussgleichmechanismus CBAM, der Carbon Border Adjustment Mechanism, das so jetzt im Koalitionsvertrag angelegt, unterstützen wir durchaus im Hinblick auf einen effektiven Carbon Leakage Schutz, der allerdings WTO-konform sein sollte und Exportindustrie nicht benachteiligen. Und da gibt es, wie Muriel auch schon sagte, es gab früher die akademischen Überlegungen, es gibt jetzt den Vorschlag und ich glaube, diesen zu verhandeln. Dazu wird sich dann aber auch die neue Bundesregierung dann entsprechend positionieren. Das Dritte ist eine sehr, sehr aktuelle Debatte, die Debatte um die Energiepreise. Ich glaube, diese Debatte sollte uns geradezu bestärken, zügig voranzukommen bei der grünen Transformation.
Fit for 55 ist aus unserer Sicht ganz klar Teil der Lösung, nicht das Problem für die steigenden Energiepreise. Die Ursachen sind, glaube ich, sehr vielfältig, sie liegen aber unserer Sicht woanders. Aus unserer Sicht sollte man vorschnelle Schlüsse und insbesondere Markteingriffe vermeiden. Wir teilen da die Einschätzung der Kommission, die dazu ja eine große, umfangreichere Toolbox vorgelegt hatte, mit entsprechenden Empfehlungen für kurzfristige Maßnahmen an die EU-Mitgliedstaaten. Aber sicherlich auch dieses Thema hat wirtschaftlich eine Bedeutung, hat aber auch sozial eine größere Bedeutung. Den Europäischen Rat hat es schon beschäftigt und wird es sicherlich auch im Dezember noch einmal beschäftigen. Zweites Thema, die digitale Transformation. Ich glaube, das ist sehr, sehr wichtig. Digitalisierung ist ein zentraler Baustein für eine starke europäische Wirtschaft. Ziel ist hier die digitale Souveränität in der Europäischen Union. Die Kommission hat da unter anderem eine Reihe von Vorschlägen vorgelegt, aber jetzt auch eine etwas größere Initiative, für einen digitalen Kompass 2030. Die digitale Dekade wurde ausgerufen. Das muss man sicherlich noch mit Einzelheiten unterlegen. Ich nehme an, dass da die französische Ratspräsidentschaft entsprechend ein Augenmerk drauf werfen wird. Ein großes Thema war gestern, ich war gestern im Rat der Wirtschaftsministerinnen und Minister in Brüssel, habe die Staatssekretärin de Vos begleitet. Wir hatten gestern, glaube ich, 2 sehr große Erfolge. Es gab die Verständigung, allgemeine Ausrichtung einerseits auf den Digital Services Act und dann auf den Digital Markets Act. Das wurde dort mit großem Applaus begrüßt. Das war noch ein Ergebnis der Trio-Präsidentschaft und ist jetzt, glaube ich, Aufgabe der französischen Präsidentschaft, beide Vorschläge mit dem Parlament zu beraten. Der Services Act geht mehr sozusagen Richtung die Verbraucher, die Consumers, der Markets Act eben in den Wirtschaftsbereich, die Wettbewerbsfähigkeit wird da gestärkt. Services Act, was offline illegal ist, darf auch nicht online legal sein, sozusagen beides muss Hand in Hand gehen. Das andere ist, glaube ich, dass wir versuchen, angemessene Maßstäbe in beiden Bereichen für eine moderne Regulierung dieses digitalen Sektors zu erreichen. Ein Thema wird auch sein, die Verordnung zur künstlichen Intelligenz, also einen innovationsfreundlichen Rechtsrahmen in dem Bereich. Da sind die Diskussionen aber noch nicht so weit. Etwas weiter sind wir schon mit einem sehr konkreten Projekt, auch deutsch-französisch. Es geht um den Aufbau einer sicheren, vertrauenswürdigen und souveränen europäischen Cloud-Infrastruktur, das Projekt Gaia X, das, glaube ich, gestartet ist mit einem deutsch-französischen Startschuss, damals noch beim deutsch-französischen Ministerrat in Toulouse. Und jetzt hat sich daraus mittlerweile ein privatwirtschaftliches sozusagen Vorhaben entwickelt, was sich aber, glaube ich, weiter ausweiten kann und soll. Das führt weiter zu meinem dritten Thema, die Frage der technologischen Souveränität. Ich glaube, das ist eng miteinander verbunden. Da, glaube ich, dürfen wir einfach nicht den Anschluss verlieren an die globalen Wettbewerber. USA und China wurden einleitend schon angemerkt, dass es, glaube ich, wohin wir blicken müssen. Da brauchen wir einfach eine Reihe von Projekten, wo wir erstmal hier unsere europäische Souveränität stärken, erhalten. Sind da vor allem tätig, auch gemeinsam mit Frankreich im Bereich der sogenannten IPCIs, diese Important Project of Common European Interests, im Bereich von zukunftsorientierten Schlüsseltechnologien, Batteriezellfertigung, Halbleiter ist jetzt natürlich ein großes Thema. Wichtig ist es eben, die strategischen Abhängigkeiten der Europäischen Union zu reduzieren. Und das leitet dann über zu meinem vierten und letzten Punkt, die Frage der Handelspolitik. Ich bin überzeugt, oder wir sind überzeugt, dass die europäische Wirtschaft profitiert von offenen Märkten. Aber natürlich hat uns die Pandemie auch gezeigt, dass es eben Risiken gibt im Hinblick auf besondere Abhängigkeiten. Halbleiter sind wir gerade ganz am Ende bei den Abhängigkeiten, aber anfangs hatten wir noch ganz andere Themen in dem Bereich. Insbesondere brauchen wir resiliente internationale Lieferketten. Insofern da ist, glaube ich, der beste Weg eine Diversifizierung, eine internationale Zusammenarbeit, nicht notwendigerweise der Protektionismus. Und da haben wir, glaube ich, jetzt durchaus, wir haben ein handelspolitisches Instrumentarium der Europäischen Union da auf der Tagesordnung. Es geht um die bilaterale EU-Handelsagenda. Die sollte, glaube ich, sehr ausgewogen und umfassend weiterverfolgt werden, auch im Hinblick natürlich auf die Nachhaltigkeitsziele. Das wird zunehmend eine größere Rolle spielen. Wir müssen natürlich auch auf Grundlage von unter anderem sozialen, ökologischen und menschenrechtlichen Standards unsere Werte gestalten. Und das ist, glaube ich, auch Handelspolitik kann da durchaus eine Wertepolitik darstellen, dass wir eben unsere Standards und Werte in diese Abkommen dann mit einbringen.
Muriel sprach es gerade an, es geht auch um die Stärkung des multilateralen, regelbasierten Welthandelssystems. Die WTO ist eigentlich die große Klammer. Das wäre die ideale Welt, wenn wir dort regelbasiert miteinander arbeiten könnten. Wir haben die WTO-Ministerkonferenz Ende November, Anfang Dezember. Wichtig ist, glaube ich, auch hier, dass wir ein Level Playing Field schaffen. Und das führt dann zu dem Punkt nochmal, welche Instrumente haben wir in der Hand. Frau Lacour-Labarthe hat einige schon angesprochen. Es geht eben um die Weiterentwicklung der autonomen handelspolitischen Instrumente gegen unfaire Handelspraktiken auf europäischer Ebene, allerdings immer auch zugleich verbunden mit dem Bekenntnis zu offenen Märkten und regelgebundenem Handeln, wie gerade schon angesprochen. Wir erwarten jetzt den Vorschlag der Kommission für dieses Anti-Coercion-Instrument, aber auch die angesprochene Verordnung zu den Drittstaatssubventionen wird sicherlich eine große Rolle spielen unter der französischen Ratspräsidentschaft. Damit würde ich eigentlich ganz gerne meinen Überblick einmal lassen. Das sind eine Reihe von Themen, die auf der Tagesordnung sind. Aus eigener Erfahrung von unserer deutschen Ratspräsidentschaft weiß ich, man muss flexibel sein. Es mag sich einiges ändern, immer wieder in der Ratspräsidentschaft, im Hinblick auf die Organisation, auf die Inhalte. Das ist so, aber ich weiß, dass die französische Ratspräsidentschaft, dass die Regierung sehr gut aufgestellt ist und wir wollen unseren Teil dazu beitragen für das Couple Franco-Allemande, für wirklich, glaube ich, eine gemeinsame Zusammenarbeit, letztlich im Sinne der Europäischen Union. Herzlichen Dank. So, wir haben jetzt hoffentlich noch einige Minuten Zeit für einige Fragen. Ich muss jetzt mal schauen, wie wir uns hier positionieren. Ich hoffe nicht, dass wir für die Zuschauer im Saal das Video verdecken. Sehen Sie alles? Wunderbar. Ich würde gerne auf eine zeitliche Konstellation zu Beginn eingehen, die hier auch schon angeklungen ist, und zwar, dass am 1. Januar nicht nur Frankreich die europäische Ratspräsidentschaft übernimmt, sondern Deutschland eben auch die G7-Präsidentschaft. Das erfordert ja, gerade wenn es darum geht, deutsche Interessen oder deutsch-französische und europäische Interessen in der Welt durchzusetzen und das dann auch zu koordinieren, in den Monaten vorher einige Vorbereitungen. Jetzt haben wir einen Regierungswechsel in Deutschland gehabt und Sie beide arbeiten ja im Maschinenraum der beiden Bundesregierungen sozusagen. Läuft denn da die Vorbereitung trotz dieser politischen Veränderung immer noch gut? Danke sehr. Ja, natürlich läuft die Zusammenarbeit gut. Ich glaube, das ist, versuchte ich eben schon anzudeuten, das ist sicherlich natürlich nicht ganz einfache Zeiten im Augenblick, jetzt im Zuge der Regierungsbildung, aber ich glaube, die generellen sozusagen Werte, die Zielvorstellungen, die sind, glaube ich, schon klar. Einzelheiten kann ich hier bitte um Nachsicht im Augenblick noch nicht kundgeben, soweit sind wir eben noch nicht. Das ist wirklich auch dann sozusagen der neuen Bundesregierung vorbehalten, aber die Vorbereitungen laufen und ich weiß, dass es da auch enge Zusammenarbeit oder Austausch mit Frankreich gibt. Natürlich Frankreich auch mit den anderen Partnern, aber wie gesagt, das Couple Franco-Allemande, das ist immer der Ausgangspunkt und das macht man aber auch in den Zeiten der Regierungsbildung mit den nötigen Vorbehalten, die man dann immer machen muss. Sie beide haben sich ja auch kürzlich in Paris getroffen, haben Sie angesprochen, Frau Lacour-Labarthe, wie sehen Sie jetzt in diesen Umbruchzeiten in Deutschland, die auch keine großen Umbruchzeiten sind, die Zusammenarbeit, um diese Ziele im ersten Halbjahr 2022 zu verwirklichen? Vous êtes muté. On ne vous entend pas. Est-ce que c'est mieux? Parfait. Désolée. Ça fait 2 ans que ça dure, mais je me trompe encore. Non, merci beaucoup pour tout ceci. Je pense que, évidemment, nous sommes très heureux de voir un gouvernement en formation rapide avant le début de la présidence française, car évidemment, l'Allemagne est un acteur clé et c'est très important d'avoir des interlocuteurs qui ont une plateforme de départ. Et donc, on va regarder évidemment attentivement comment tout ceci s'approuve et se met en place, mais c'est une grande chance pour nous, très clairement.
Et comme tous les Européens qui font des politiques européennes, je crois, nous lisons avec attention aussi les termes du contrat de coalition. Il y a des choses que nous reconnaissons comme très proches de nous aussi dans tout cela. Donc, je pense que on y retrouve aussi de façon assez continue le sentiment d'appartenance à une union de valeurs, qui est aussi une priorité que nous allons porter dans les prochains mois, avec tout un travail à mener au-delà des questions économiques sur nos coopérations concrètes depuis la circulation à l'intérieur du marché intérieur, les échanges de jeunes, etc. Donc c'est sans préjuger du processus interne qui est en train de se dérouler en Allemagne, il y a évidemment énormément d'intérêt à pouvoir commencer à travailler avec le nouveau gouvernement sur la base de cette nouvelle plateforme. Alors, je vais peut-être poser une nouvelle question, sauf si quelqu'un veut poser une question dans la salle. Mais Madame Lacoulabart, peut-être que je voudrais vous demander, vous parlez justement d'une volonté de travailler ensemble. Le couple franco-allemand est au cœur de la machine européenne et il y a cette volonté d'avancer. Votre agenda est très offensif et on parle de valeurs communes. Dans le contrat de coalition, le programme laisse une large place à cette souveraineté européenne. Il évoque le développement d'une politique commerciale qui est fondée sur des valeurs et des intérêts économiques européens communs. Mais ces valeurs et ces intérêts sont-ils véritablement partagés? Et quel peut être le rôle du couple franco-allemand, qui a quand même des intérêts quand même un peu différents sur l'offensive commerciale, sur cette volonté défensive pour protéger les intérêts de l'Europe? Il y a quand même une Allemagne qui est beaucoup plus exportatrice et qui est un peu plus réticente à être un peu dure avec ses partenaires. Oui et non, c'est-à-dire qu'il ne faut pas non plus caricaturer l'intention défensive. Je pense qu'au contraire, ces dernières années, nous avons énormément progressé dans un diagnostic commun pour identifier ce qui relève de pratiques loyales et ce qui n'en relève pas. Et je pense qu'il y a une vraie détermination partagée, que reflète aussi d'ailleurs la nouvelle stratégie de politique commerciale de l'Union, à mettre en œuvre les instruments qui sont nécessaires face à l'évolution et à la variété des pratiques déloyales que nous voyons sur les marchés internationaux et aussi arriver dans le marché intérieur. Et je pense que quand on me parle des nouveaux instruments que la Commission a proposés et sur lesquels nous sommes en train de débattre, nous avons une approche qui est une approche par laquelle nous essayons de soumettre à des standards qui soient équivalents aux nôtres, ce qui se passe sur le marché intérieur, quel qu'en soit le point d'origine, et en trouvant les modalités pour le faire. De même, quand nous traitons de façon bilatérale avec des partenaires commerciaux, nous avons un haut degré d'exigence pour faire en sorte que, par exemple, le commerce entre nous ne conduise pas à dégrader la situation du développement durable dans les pays concernés. Donc c'est une approche qui est une approche beaucoup plus nuancée que défensive contre offensive. Je pense que aussi bien en France qu'en Allemagne, il y a un intérêt à être en relation avec des marchés ouverts. C'est très important pour pouvoir se fournir. C'est très important pour les débauchés des entreprises françaises comme allemandes. La masse dans les économies respectives n'est pas la même. Pour autant, ça reste important et on a la trace de la mise en œuvre d'un certain nombre d'accords bilatéraux qui est très positive pour le marché intérieur. Wir können Sie wieder nicht hören. Votre micro a été fermé à nouveau, je crois. Voilà. Je suis désolée, je n'avais touché à rien. À quel moment ça s'est interrompu? Enfin, je pense que das war vor ungefähr 10 Sekunden, 15 Sekunden.
D'accord, désolé. Wir nehmen aber auf jeden Fall mal die... sa volonté autonome parfois. Non, ce que je voulais simplement dire, c'est que France comme Allemagne, comme Union européenne, nous bénéficions d'avoir des marchés ouverts et des chaînes de valeur qui fonctionnent bien sans guerre commerciale au milieu. Et c'est évidemment un objectif cardinal. Mais je pense aussi que l'intérieur de l'Union européenne est en train de se dire qu'une concurrence loyale est admissible, mais qu'une concurrence déloyale doit être traitée avec des instruments efficaces. Ja, dann nehmen wir auf jeden Fall hier die Botschaft mit, dass die Vorbereitung und auch die Interessenlage gemeinsam ist und sehr gut läuft. Wir haben mit Blick auf die Uhr vielleicht noch Zeit für einen kleinen Punkt, den ich noch ansprechen möchte. Und zwar, Frau Scholl, haben Sie das Thema Digitalisierung angesprochen. Dort geht es ja auch sehr stark um die Verteidigung europäischer Interessen, um mal wieder dieses Verteidigungsmotiv aufzugreifen und vor allem die Abhängigkeit von den GAFAs, auch von den großen amerikanischen Internetunternehmen. Welche Möglichkeiten sehen Sie denn da, und welche Instrumente vor allem, um dort auch erstmal die Entwicklung konkurrenzfähiger europäischer Player zu stärken und auch gleichzeitig die Marktmacht dieser Player aus den Vereinigten Staaten zu begrenzen? Ist das dann vor allem eine wettbewerbsrechtliche Frage, eine konsequente Durchsetzung eben auch des Wettbewerbsrechts durch die Kommission, oder muss man da noch einen Schritt weiter gehen? Eine umfassende Frage. Ich glaube, man sagt immer Verteidigung. Ich glaube, ich fände es besser, wenn wir gestalten. Das knüpft vielleicht auch das an, was gerade Madame Lacour-Labarthe nochmal sagt. Ich glaube, wir sind in der Europäischen Union gemeinsam und wir haben unsere gemeinsamen Werte und die gestalten wir. Und aus der Position einer Stärke heraus, vielleicht kann man das auch etwas sehen. Das gilt für die Handelspolitik, das gilt natürlich auch für den Bereich, den Sie gerade ansprachen. Ich erwähnte, dass wir ja gestern beim Rat der Wettbewerbsfähigkeitsminister waren und dieser Digital Markets Act ist genauso ein Instrument, das der Kommission Möglichkeiten verleiht, eben da noch stärker tätig zu werden gegenüber den verschiedenen Verfahren. Frau Vestager sprach gestern an, es gibt Verfahren gegen Google, Facebook, Amazon, die zurzeit laufen, aber die man natürlich noch weiter betreiben kann. Und es war, glaube ich, gestern absolut unisono. Der Vorschlag ist einhellig durchgegangen. Es gab übrigens vorher die Friends of DMA, die kamen aus Frankreich, Niederlande und Deutschland, die sozusagen den ersten Anschub gemacht haben, wo wir, glaube ich, sehr klar gesagt haben, was wir erwarten von der Kommission, wo man aber noch ergänzen kann im Hinblick auf das nationale Wettbewerbsrecht. Das Bundeskartellamt ist da ja auch durchaus tätig in dem Bereich, aber das eben letztlich auf der Grundlage europäischer Werte. Das wird jetzt mit dem Europäischen Parlament noch diskutiert, die sicherlich noch mal etwas weitergehende Vorstellungen haben. Da muss man gucken, dass man das eben auch durchaus auf der anderen Seite mit den wettbewerblichen Gesichtspunkten in Einklang bringt. Aber ich fand das gestern schon ein sehr starkes Zeichen, dass man, ich meine, der Vorschlag ist vor einem Jahr vorgelegt worden, innerhalb eines Jahres beraten. Ich weiß, für die Wirtschaft ist das immer noch viel zu langsam, man muss schneller sein. Aber für europäische Verhältnisse ist das schon sehr zügig. Wir haben die allgemeine Ausrichtung und jetzt sehen wir zu, dass wir hoffentlich unter französischer Präsidentschaft das Ganze dann auch geeint bekämen. Und dann hätte man, glaube ich, ein starkes sozusagen Stück schon mal, um damit auf der Grundlage agieren zu können. Vielen Dank, Frau Scholl. Vielen Dank, Frau Lacour-Labarthe. Ich sehe, dass die Zeit läuft. Also wir werden diese Gespräch enden und ich lasse dich das Wort. Ich möchte mich natürlich auch bedanken bei den beiden Speakern und auch bei Ihnen für das Interesse. Und es geht jetzt weiter mit einer Energiequelle, die die Zukunft dieser grünen Transformation, von der wir gerade eben auch gehört haben, entscheidend prägen kann. Es geht um Wasserstoff und dazu übergebe ich jetzt an Lucie.